E tōtara wāhi rua ana ngā whakaaro o ngā kaitōrangapū Māori ki te hiahia o Helen Clark kia tū hei toihau o te whakakotahitanga o te ao. Ko Aotearoa Tuatahi tētahi o ngā rōpū e kaha whakarihariha nei ki te whakatau a te Rōpū Torangapū Māori kia kaua e tautoko i te tono a Clark. Kia tahuri ake tātou ki a Pita Paraone, māngai take Māori mō Aotearoa Tuatahi. Tēnā koe, te rangatira e Pita. Hei tā tō kaiārahi a Winston Peters, he anō nei he mahi kaikai waiū tēnei mahi a te Rōpū Torangapū Māori, pēhea ō whakaaro? Oh, tautoko ana au ki, ki a ia, pou, pou te kaha, nā te mea, ko tēnei te wā tuatahi, kia kite ana i a tātou mai o tētahi tangata o, o Aotearoa i tae atu ki, ki te whai taua, taua tūranga. Nā reira, wena te take, Kia hakakotahi i a tātou katoa, ahakoa me pēhea wā whakaaro e pā ana ki a ia. Engari, nō Aotearoa ia, nā reira wena te take kia kaha ana i a tātou ki te tautoko i a ia. Mēnā, mēnā, e mahara ana i a mātou, nā te Pāti Māori i kawe atu tētahi kawenata, arā ko the Declaration, ki te, ki reira, ā, mō taua ruranga kia kawe. Nā reira, mēnā e hihana i a tātou kia kite mai ngā hua i taka mai aua, aua kawenata, tēnā pea, tika ana kia tautoko tō tātou wahine kia, kia, kia riro taua tūranga ki a ia. Kei te whakahē hoki a Reipa i te Rōpū Torangapū Māori tēnei whakatau a rāua. Te āhua nei e ōrite ana ngā whakaaro o Reipa me Aotearoa Tuatahi, ko te tīmatanga tēnei o tētahi momo mārena i waenganui i a kōrua kia hinga ai i a kōrua nā Hinara. Kāo, kāo, engari mēnā e tika ana wēnā kōrero, ehara tēnā te wā, tēnei te wā tuatahi, mēnā ka hoki mahara i a tātou i te wā, i te putanga mai o te Seabeds Foreshore aua kaupapa, kei te hono i a māua i taua tāima. Hei te pai, hei te werowero noa iho. Nā, kua whakarewa te kāwanatanga i tā rātou kaupapa Home Start, e hoko ai tātou i ō tātou whare tuatahi, engari nō te rā nei ka puta te kōrero e kī ana kua piki te utu taurite mō ngā whare i roto o Aotearoa ki te 600,000 tāra. Te āhua nei e hoa, he moemoeā noa iho te hoko whare ki roto i tēnei whenua. Āe, ehara he moemoeā iāianei nā, he moe papa. Nā te mea, ehara i pāngia tēnei taumahatanga kei runga i a tātou o te ao Māori, engari i pā ana ki ngā tangata katoa, mēnā he Pākehā Māori rānei. Nā reira, aroha ana au ki ngā hunga taiohi e hiahia ana kia whiwhi i a whare mōna. Nā reira, ki au nei, He moemoeā tonu i tēnei wā. Tika tāu. Nā, kātahi anō koutou Aotearoa tuatahi ka whakanui i tō koutou huritau 23, nē rā? 23 tau te pakeketanga o Aotearoa tuatahi i āianei, engari kāre tonu koutou i te whakatū tāngata ki ngā tūru Māori. He aha e kore ai? Ā, nā te mea i, i whakaaro ana i a mātou i raro te kaupapa MMP, ki reira te, te huarahi kia kite ana i a tātou te maha o ngā, ngā mema Māori. Mēnā i kite atu te whare i āineina, te nuinga o ngā Māori i reira i uru mai i runga te kaupapa MMP. Engari, ahakoa kāre mātou i tautoko kia tū he tangata i roto i ngā rohe pōti Māori, mēnā e hiahia ana te iwi Māori kia hakakahore wā rātou tūru, Nā rātou te kōrero whakamutunga. Kaua e waihotia ki te kāwanatanga, kei te tautoko i a mātou ki tēnā. Taku rangatira, kua pau te wā ki a tāua, engari me pēnei noa ake pea taku mihi ki a koe, tēnā koe. Tēnā koe, Scotty.